Avan mo termine, mo dir kelke mo lor kontex ekonomik. Nou tou kone ki pe arive. Sa lager ki pe ena Mwayen Oryan la, li pe afekte nou. La ankor, zordi, pri petrol inn reflanbe ankor la. Finn ena enn deklarasion la, konzwint ant Lazans Internasional de Lenerzi, FMI, Labank Mondial, Lorganizasion de Komers, zot tou ansam, zot pe analiz sa linpak sa lager la, e enn lager ki paret pou dire la, lor bann lekonomi bann pei. Nou ena boukou bann difikilte dan fournisir lenerzi. Ou kone, ena pei la, ena rasionnman lor lesans, ena pei pa pe gagn gaz. Nou ankor la, nou fer gras a nou minis de Komers, ki'nn pran bann aksion an avan. Nou ena kriz alimanter ki pe vini parski plizier zafer pe manke, fertilizan, depi enn an, e li pe afekte nou krwasans ek stabilite lor pri. Me ankor enn fwa, tou dimoun kone, nou pena kontrol lor lager. Pa nou ki pe deklar lager, me nou sibir lekonsekans, parski nou inport preske tou. Ou kone lontan, ou rapel lepok zis avan lindepandans, oubien zis lepok lindepandans. Mo dir sa, le prezidan Madagaskar, li ti pe inport tou nou diri de Madagaskar. Madagaskar ti enn grenie. Zordi Madagaskar pe inport diri. Kifer? Inn abandone. Pa'nn konn fer management. Nou pa kapav enn ti pei kouma Moris, nou pe inport plis ki 90% seki nou konsome, nou pe inporte depi deor. Kan dolar monte, kan pri bato monte, kan pri lesans monte, konsekans nou tou peye. Akoz sa ki nou bizin fer bann sanzman ki bizin fer. Seki fer li inportan kouma enn nasion, nou solider pou fer fas a bann defi. Nou bizin get realite an fas. Ou kone, ena enn zwazo ki apel lotris. E zordi nou pe pey konsekans iresponsabilite lansien gouvernman. Dir mwa, zot la pou ki bizin manifeste. Kifer pe manifeste isi? Antouka, nou bizin res ini. Se dan linite ki nou kapav fer fas ladversite. E lakiltir, kouma mo dir taler, li rasanble nou tou. Ou kone, Sir Seewoosagur ti dir enn kiksoz, linite dan ladiversite. Samem nou lafors sa.